Къе чи ясли-бахчадиз мугьманар атанва. Ша чна абуруз кӀвачин кьилел къарагъна, хвашкалди лагьана салам гун. Аферин, балаяр, гила ацукьа. Къенин чи суьгьбет, аялар, я дидедин чӀал ва адетар. Исятда дидедин чӀалуникай за квез са шиир лугьуда. Дидедин чӀал, дидедин чӀал, бубайрилай аманат чӀал, вун лезгидин вилин нини, вун чи халкьдин руьгьдин бине, аялар. ЧӀалар, аялар, дуьньяда ацӀанбур авайди, гьар жуьре чӀал авайди, гьар чӀалуниз вичин тӀвар авайди я, вичин адетар авайди я, вичин кӀвалахар авайди я. Аварар, даргияр, лакар, лезгияр. Чун, аялар, акатзава лезгийрик. Чун лезгияр я. Гьибур жезва, аялар, чун? Лезгияр. Лезгияр. Аферин, аялар. Лезгийриз чпин адетар авайди, аялар, чпин кӀвалахар авайди я. Вучиз лагьайтӀа, аялар, за квез лугьуда лезги адетар. Исятда чи аялри лезги шиирар лугьуда. Ша, лезгияр, дидедин чӀал кьан вине, тир-тир-тир хьуй ам чи виридан вине. Сад Аллагьдиз шукур хьуй, мез тур сиве, зи лезги чӀал дамахиз чи кьилин. Дидедин чӀал ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз, билбил я зун кьабулзавай сегьер хьиз, зи лезги чӀал дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхарда агъая, са межлисда буюк гуда кавхая, шиир, тӀуба безетмишда хунчая, чи лезги чӀал дамах я вун чи кьилин. ЧӀал диде я, жуван диде чидайдаз, чӀал бине я хайи руьгь хуьдайдаз, чӀал гадармир, эхир пашман жеда куьн, архам са гудай кал къведа куьн, яд хьиз фимир фидай селдихъ экъечӀна, физ кӀан жемир жуванбурукай хкечӀна, фейитӀа куьн четин патахъ экъечӀда, жуван хайи миллетдивай жеда куьн. Лезги чӀал, дидедин чӀал, дуьньядин вири чӀехи чӀаллай ширин. Зи кьисметда шадвилин сусад я, лезги вун хайи халкьди зигьиндин. Аялар, чи лезги чӀал, аялар, чна вирида хвена кӀанда, гьуьрмет авуна кӀанда. Чи лезги чӀал, аялар, гьинал хьайитӀани, чун гьиниз акъатайтӀани, чун гьина хьайитӀани, аялар, чна чи чӀал хвена кӀанда, рикӀелай алудна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа, аялар, ам дидед чӀал я, дидед чаз бахшнавай чӀал я. Ам дидеди вичин некӀедихъ галаз чаз бахшнавай чӀал я, балаяр. Чна гьуьрмет авуна кӀанда, хатур авуна кӀанда чи чӀалаз, аялар. Чи лезги чӀалаз гила авайди я вичин адетар. ЧӀехи адет я мехъер. Мехъер ийидайла, аялар, им куьмекдалди авун кӀанзавай кӀвалахар я. Инсанар кӀватӀал жеда, мукьва-кьилийриз эверна кӀанда, къуншийриз, виридаз эверна, инсанар гзаф хьайила, кӀвалах фад вилик фида. Мехъер, свас мугьманарун, демер къаршиламишун, кӀвалер эцигун, кӀвалер эцигдайла, аялар, идални чаз гзаф чӀехи куьмек кӀанзавайди. Чна авуна кӀанзавайди я мел. Мел авуна, аялар, вири мукьва-кьилийриз, къуншийриз, вирибуруз эверна чна санал ийизвай кӀвалах я. Инал, аялар, чаз виридаз инсанрин куьмек герек къвезвай чка я. Гила, аялар, мад чи лезги чӀалаз авайди я адетар. Чи бадейриз хъсан тӀямлу, ширин хуьрекар чидайди я. Исятда, аялар, чун рахада чи тӀямлу хуьрекарикай. Гьар хуьрекдал, аялар, алайди я вичин тӀварни. Ша, балаяр. Им, балаяр, чи бадейрин хуьрек я хъчан гуьрзеяр. Ибур афарар я чи чӀахарин. Им натӀухь я чи бадейрин. Им лезги дуьгуьд аш. Им иситӀа. чул. Им тӀуб чӀугур хинкӀар. Им цикӀен. Им тӀаж. Им фу. Ибур гуьрзеяр, а фарар некӀедин. Ибур чи лезги халкьдин хуьрекар я. Гичин декьикьа цавун аршдара амай кьван, чахъ чиша лугьуз дагъ амай кьван, чаз чи ник, сагъ, багъ амай кьван. Сагърай, лезгияр! Гила чи лезгийриз адетар авайди кӀвалах гзаф хьайила, куьмекдалди вирида эверна, ша лагьана ийизвайди, манидал алигна. Гила чна чи адетар кьиле тухуда исятда, чи аялри. Зи гагьарихъ ягъ зи хва, лезги чӀалал аламат ква. Адан патал и ашкъ чанда, вун адан цӀуд хьана кӀанда. Зи гагьарихъ ягъ зи хва, лезги Аферин, аялар, чна чи дидед чӀал гьина аваз хьайитӀани, гьинал хьайитӀани хвена кӀанзава.